Kiambo te kieno kwa ino onso no kango wa Kongo diantote la muno wa mwaneno muno wa lekeno muno wa kondeno muno wa ntekolo eno mbokelelo munazina dia madi ya masamba manga sengenena ngizi didia kampasi voto amoke na kaka mwamundingeto ya kikongo kiako kiako mbuta kina mvuidi mbuta wawo wo kikilo awe iluna mavimpi mono kikilo kwaku ngina mavimpi unalendo kia mfumu nzambi. Aki tata, Luiza la kosoka. Aki mama, Luiza la vuanda. Ndumba matoko, Luiza la fonga. Moko kiaki, yeta onso no kitadichi. Luiza, mokena tu mokena. Mokena, kikilu tu mokena mamundinga ntieto. Dinga kudivuila. Na kikongo kieto. Diambu, dituki divanga mavodia vanga mene kuna ntiangola kuna belo kia mayanga kuna ntiangola kuna vatadia luanda kuna belo kia mayanga ya vanga mene ediodio diambu akitata kina ikulu vovesa ngavo luenda yilanga muna mwanda kina ikulu vuvesa ngavo luenda yilanga mwanda yanda. Kadio vavo mono kikuiza kwa ya luvuvesa voye na kitate. Luyambule baka kento kunambazi. Yena kitate. Luyambule mambo momo. Konso muntu kalanda njilani. Ndono mwene vodiambo teka kwa minina. Ndono mwene vodiambi kayambula. Yuwawo tukwendela. Akitata, yeno luvita, ovuanda mna longa minamiantete, lubaka kiki lekunda yeno luvuanda lukosoka lua ketiweka kalukadi loko kokanti lunteka kakomatu luawa. Kiadi yenkenda, ediambu jojo ya fanga mene kuna ntiangola, kuna vatadia luanda, kuna belo kia mayanga. Mwanankento wadivondele okwa kuna. Otukidi kuna zulu udisotwele vanantoto. Kadekini kiaki okwa kukilenza kitula kwa na Facebooki. Ka ovo nzila miansinga mito kanga ke kizolako kini kyo kia faika. Mpasi kikilo. Omwana nkento wadivondele nkiakuma kadivondele diamjanki yakala wamvangidi mambo mambi diamjanki wana kisalo bakala ya umunanzo ovo mwana kisalo bakala ya ni munanzo ondo wantete yani oyakala mfumwanzo ovai kidiyandi onkento obaki sivo oyakala diani yo mwana salu sebeta vaika okatu idio mwana salondo ana obaki di mwana salonzole osedi anzo yani ovuidi enzo ovaiki di diaka yo mwana salondo ana anzole onkento unkatu idi diaka utaloloka kaka oyakala obaki di wantatu mpila mosi kaka onkatu idi diaka waka nkatu la yani vo oyakala kamuene diaka kuna kikwenda dilako yani kingana kia nkombo kwa nikazo ele tavo onkombo odila kaka mna la kwa nsingandi mpasi kamuene diaka fulu kia kaka kuenda ko wele zola le kia nkento kena yani munanzo wele zolong le kiandi onkento wizibatiza diakavo oyakala diame yon leki ame diwa usikita diayandi omambu kutu kamate luenteteko kama vuandi lunteteko bazayavo ekuma nkia diambo oyani mwana yakala njoyo wele vaika diako wau yongudi outidi onkento wandi akitate
akitata nkumbu kwa iluboke enso kiampile yoyo ekuma vumuenevo ngeye onkento musiki kufuanangako ndabakila kwa nda nzento mauvova wenda bakila kwa nda muna nkati kwanzo nleke nkento wako mwana nkento wako muntu kaka nduno nkento wako kazayane yandi ovo nkundi ovo muntu avabelo ke muntu adianga yandiko ke muntu akwenda zolako vomwene vonkento wako munzo kafueneko nge kugyukutangako wenda kwa nda wa utale sumbu la kiampile yoyo omwana nkento kalendele kwemphasi za mpile ena unkulu idintete muna wana salo wele diaka kuna kwa nleki ame wele sukisila kuna kwa ngudi kutongutiti kizeko ndio mwana yakala kiti nkisi kena miawe kiti loki kena wawe kizeko kanti mavanga meno mwana nkento wadivondele kontondo nozolele kamona omwana nkento ndaona unakayendelo kiti omalu mama na bukuzio kakadi kuzulu katu kidi vetelo vantoto uta moneka kikilo malu mama na toloka mena kalendele mphasi za zina ko kalendele ko osaka nino kwa mpile ya ino yakala kansaka nini kenkento mpe ko kuntalo valo sevo ondio kikilo unakenanga mphala kati ya mva unkenaka kawambote nkento wambote kikilo kakele ondio ano mwana nkento wakibakisi ko oyaka ledi odio nkika kakaso selenge nkika vavidingi nki omene ntete wana salwa onto no wamunzu bana bisadilanga mnanzo wako kabafuene kaka kowele diaka kwanleke ankento yeyeno diaka mpyaleke lubake kiti luvuanda lufonga lukosoka yeyeno diaka leke tusansanga yeno diaka zindoki zambi ekuma lulembi vovelanga kovo embute talaka kutu onkoezi amemwambo keta kumvovesa nkatu ngembe otomene vuanda koko otomene zavo yakala dia mpanjame kantuele ko vana dia kenitu tukulu kididiaka kuna kwangu dia nzitu kuna kwangu dia utidi omwana oyakala dia mwana kwa wei mayantikidi nki mfomwangolo bavene vukwa zaidi ngidiaka konkya mambwe ovo mfumfu batudidi muna nzunu kwa zaidi diaka kovo nkya mambo utavango yakala dia mwana ako wei mayantikidi volukwenda leka yena olo ovo luiza tumpu kakutu awei akitata akitate dodokolo dieno dodokolo efuki okifuki ambi ntomakulu vovesanga o onkento ako fete kumfano luzitu ofete kumfano luzitu vana luvuende vana lumbu luina vana belo luina vana fulu kaka luina kulengisa vozolela nkento muna nkati kwanzwa kunleke mwana mpanja nkento ako kulendisa vovyangila kukancho eno kuto kelugwangako ngase wantu kaka kutube tuminwanga vo vangilao wawizimu kya mwana nkento kiele kalendele mphase za zinako kalendele ko udivetele kadi udivondele kadi otomene talantete kadi ndio mwana yakala akwe kazolele kundata yongudi wanguta
ovyo kele njo mwana yakala loki kena wao voke ne loki ko nkisi kena miao I nkisi kavandi dikadike kime kalanga ko unkabu wampile yoyo unkabu wa kindoke kyo loki ke loki kaka votu vovele loki ke loki kaka wauna kutimu kwina wanga mofuku vo muntu volelo timu kini kanto loki mpe unampe kwani o tutatala o tutamona loki mama mpile yo mama loki yeyino wana rukwenda santu yongo munzo kani kuti vokusantu anga kokuna kwa mpangi ako kanti kwangudi ako kalanga kanti onkwezi yako vuya ntikilikako mambo mauzowa vuva kanti nkatu basonge saka kebimpata obaki dio nokangi dio obaki dio malo zuwidi kuna kwa nani kwa nkwezi yako kuna kwa nani kwa ko wako kiadi yenkende moko kya mpile yoyo muntu divondele mukuma kyanzola umuntu divondele mukuma kyampasi pasi zanzola kalendeleko tala tuditulanga ntete vanafulu ya wantu vose tuvange ediambo tuteka gindulanga ntete ede diambo ngitavanga voiditudi vanafulu kya muntu ndo anzolele vange dio diambo bosi ngyangalala vene mambo vowele baka kwa kutundumba nkaka kuna mbazi mpila nkaka kanti kemunleki ameko kemungudi wangu tako kemunleke ko kemumwanako nkya loki wampile yoyo wowezingu kya mwana nkentwa ngani kiele kadi konto muntu unayimpilandi kebakilango mambo omuntu ankaka wele gwane diamu diampile yoyo udikangi dikake funda yani wele kwani konto kuna kekwenda yekanda kuto vidisidio kanti omuntu ankaka mpile yoyo kikili kwafete kudivonda kilenda ko ntoni ezo zo kilenda zoko awe yakankala tadilo o wantu vanalose awe intadilo ngudiame ntimamia wantu ntuaswani mina vena yo wantu ankaka bene ntimamia ngolo kani kute diambo we dinina yani unana ngui omwene mpasi diluti nzila inaka kayanda tutakwenda kakanso wantu ankaka kebelenda nga mambuko aka widika ke diambo yani udivene munankatu kwa mambo yumaumo akitata dodokolo dieno dodokolo oyeno kani kutukelu mwene kugwa kakaluwidi vo onkazako yokingandi bamwene yandi okitinkafulo nge kumwene kugwa kako widi kelulenda ngako mpasisa zi kelulenda ngazoko kancho yeno manaluvanga ngo yetu akento malutetezo maluti lo mungwa maluti lentalwa maluti la kiki lukizeko keti sukadi keti ntalwe keti ke mambo tekaka ko mama na lula mama mpile dodokolo dieno ntetelo avange diambo tekagindula ntete kadi ongeyo wa mwana yakala vonkento akole gwana yandi yonlekia kuvoyo mbutaku mosi fwa voke nkento ko ovo ngole kutu vonge yo sunda ngolo nge ovuido nkento vondo nkento yompangi ako vonlekia yinu kilulenda nga mama mpile yoyoko
kanto yeno mana luvangilanga maluti lo tezo. Maluti la tezo. Idina vo lusoba dodokolo. Konto muntu okala yensatwa kini kya kina. Kanto nekena kako mo WhatsApp. Bosi kumfili lako. Kanto muamu kilende ke tulako. Wana Facebook kanga ke kanga enki. Kanga ke kanga ekini kyaki. Dodokolo diye. Dodokolo. Tusobe nkadilu zetu. Yo yeno mpe wana lukwenda santu munanzo zampani zenu. Zingudi mpe. Awe kaka idina vo. Ngudi za eto Kongo kikilu hii. Ngudi za eto Kongo ingeta. Omono ngwame wakakalo moyo. Musu kudiame ngwame ke. Kasala mokota ko. Kanti ngudi za nkakatumona anga fusuku dia mwana. Vyangu luka kota vaika kota. Luzitu mana lumananga. Mana lumananga. Ngudi za eto Kongo kikilu luzitu bekalanga. Muna vanga edio diamu muna vanga mavovavo. Yani omuntu vanga dio loki kena wawu. Ovo mkisika ele vanda. Onu ikini mpe ngudi anzitu mlongo miatulu. Ke vangila ngudi anga nikaze kwa ni mambo kokanti kempile yoyo kovo utatala utalaba. Wana yani ngudi endo mpe loki kena wawu. Loka kwa ubazolele loka. Mama kaka tufite talanga kikilu. Tufite tulanga endilu. Vomunzo mwana kwa nkento kalanga nge ngudi. Kala yende kwa. Za kadila, za vovela, za vuandila. Monanga kwa mevunzo zankaka yoko, yongudi anzitu, ya honzo no. Vana ntuala akini, apalaki. Namba bokelele vo television. Ya wa honzo no. Mambo mauma honzo no melutanga momo palaki vo. Ngudi anzitu yoko. Yo mwana nzitu kutu. Ya honzo no benaka kavovo. Mambo mansoni me songe swanga benaka kavovo. Awei kikilu. Mama mpile yo mama sumbu la mpile yo kimekuza luaki la. Akitata. Vomwene vo ngudi ya kwa nzitu kikilu. Saa kubaketa kutesa. Sumukisa kazoyo kusumukisa. Mokena yonkento wako vova kikilu. Mama nzitu. Kasobe mvuatilu. Mama nzitu. Kasobe mkadilu. Mama nzitu. Ovo kunzwa mwana yakala kenda kunanzwa mwana yakala. Dodokolo dieno akitata. Tusoba nkadilu zetu. Talo mwana nkento wangani. Ofuidi. Muku makia mpasi. Zanzolwa. Mpasi. Oyakala kamvangi. Idinavo. Ilongi ngizididi yao. Kinga na kia tabambutavo. Onlembo voka waluele kokangi lao. Kina vomo mumambu. Kama tuluaki bintete ko yeto. Tukangi la ngelembu. Intango ya kangi nonlembu. Konso unayo matu. Kawa. Unayo ntima kalunda. Kasadila. Yoyo.